Sangrong salo hasteo hapkha monsoon, obo hai kheno sakha Weather Department. O jorao ha kuwagwi kwlaima bagwino kwbangma laharok kuphungjagwi thangkha. O jorao haste nangkukmani manwi khwnwirokno jugalna bagwi yapri naharwi tongo haste chamung tang bedek. Hatio nangkukmani manwi khwnwirok thik dorono phalna bagwi nangkukmani yapri naharkha. Abono twiwi pharsalo chamung tang bedekni officers tei kwbangma corporation ni adongrokno khobwi dalbidal hati committee ni adongrokno twiwi kaisa koklam panda achukkha haste chamung tang bedekni montri Sushanto Chaudhary. Asalni panda wngmani swkang chamung tang bedekni montri koktwma thumnairokni bwskango sakha, North East o belai watwi phaimani bagwi Assam to Agartala ni National Highway tei rail line o ha kuwagwi kwlaikha. Aboni bagwi phatarni manwi khwnwirok twijak malkhungrok hasteo phai manya wngwi tongkha. Aboni bagwi swkangno hasteni nangkukmani manwi khwnwirokno buffer stock khlai tongo. Aboni logi dor kwbang khlaiwi manwi phalnairokno husiar khlaikha montri. Hasteni baniya khlainairokno dor kwbang khlaiwi manwi phalliya khlaina bagwi hasteni kwbangma hati chamung tang bedekni officers rokno naicherna bagwi rohorwi tongo. Hasteni nangkukmani manwi khwnwi tei petrol diesel no twiwi uanana nangya hwnwi sakha montri. Tabuk hasteo tei hati barsa jorani bagwi thokrok tongo. Abono urui purui ta wngdi hwnwi hasteni lukurokno koikha montri. যেহেতু বর্ষা শুরু হয়ে গেছে এবং অফিসিয়ালি আপনাদের সংবাদপত্রেও সেগুলো এসছে, আমাদের আসাম এবং ত্রিপুরার মধ্যে যে কানেক্টিভিটি, সেটা বিগত দিনে আমরা দেখেছি যে বিভিন্ন জায়গায় বর্ষার কবলে পড়ে প্রকৃতির কারণে সেটি বিধ্বস্ত হয়েছে এবং যাত্রী চলাচল থেকে শুরু করে বিভিন্ন petroleum, petrol, diesel এবং বিভিন্ন পণ্য সামগ্রী সেখানে যাতায়াতে এবং আগরতলা শহরে আসতে অসুবিধা হয়েছে। এতে করে নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসের আকাশ ছোঁয়া মূল্যবৃদ্ধি হয় কিছু কিছু জিনিসে। আবার কিছু কিছু জিনিস আমাদের খাদ্য দপ্তরের তৎপরতায়, মহকুমা প্রশাসনের তৎপরতায় সেগুলো কন্ট্রোলের মধ্যে আমরা রাখতে সক্ষম হয়েছি। তো সে বিষয় নিয়ে যাতে আগামী কয়েক মাস এই বর্ষার মরশুমে কোথাও যেন দ্রব্যমূল্যের বৃদ্ধি না ঘটে, যেগুলো মানুষের ধরাছোঁয়ার বাইরে থাকবে, এমন যেন পরিস্থিতি না হয়। কারণ আপনারা জানেন যে আমাদের দপ্তর থেকে, মহকুমা প্রশাসন থেকে প্রতিনিয়ত আমাদের যে রেড কর্মসূচি চলছে, পেনাল্টি ইম্পোজ করা হচ্ছে, যারা অনৈতিক কাজের সঙ্গে যুক্ত, অসাধু ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত, তাদেরকে ডেকে এনে সেখানে ফাইন প্রদান করা হচ্ছে, করানো হচ্ছে। তো এই জিনিসগুলো নিয়ে আমরা এখানে বসবো এবং এই কয়েকটা দিন কিভাবে জিনিসপত্রের যোগানকে স্বাভাবিক রাখা যায়, তৎসঙ্গে জিনিসপত্রের মূল্য কিভাবে নিয়ন্ত্রণে রাখা যায়, মানুষের যেন কোনো অবস্থাতেই অসুবিধার মধ্যে পড়তে না হয়, সে বিষয় নিয়ে আজকের এই মিটিং। পাশাপাশি আপনাদের অবগতির জন্য এটা আমরা গতকালও বলেছি যে আমাদের কাছে আরও 5 থেকে 6 দিনের ডিজেল এবং পেট্রোলের স্টক রয়েছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক, খাদ্যদ্রব্যের সাফিসিয়েন্ট স্টক রয়েছে। আমাদের যে লামডিঙে রেল লাইন, সেই রেল লাইনে আপনাদের রেমেলের কারণে যে ঘূর্ণিঝড় ছিল, তাতে কিছুটা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, কিন্তু রেল লাইন বা rail track damage হয়নি যে রেল আসতে সেখানে অসুবিধা হবে। তার জন্যে কাদা জমেছে, জল জমেছে, সেগুলো সারাইয়ের কাজ যুদ্ধকালীন তৎপরতায় চলছে। North east frontier railway, যে এনএফ রেলওয়ে, তাদের জিএমের সঙ্গে আমারও কথা হয়েছে। Asalo montri teibo sakha, belai bankundri phaimani bagwi Badarpur, Lumding station ni rail line belaino hamya wngwi kwlaikha. Kunu kunu thaio ha kuwagwi kwlaimani bagwi twi jomogwi tongkha. Abono twi NF railway bai kok salainai hinwi sakha bo. Phainai salnwini bisingono rail lama swnamnani samung complete wngnai hinwi sakha montri. Bureau Report, Kokkhorang.